Halo teman-teman semuanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semuanya Om Swastiastu, salam namo budaya Dan salam Indonesia untuk kita semuanya Bagaimana kabarnya teman-teman hari ini Semoga selalu diberikan kesehatan ya Dan semoga segala hal baik selalu berpihak kepada teman-teman semuanya Amin Oke teman-teman di video kali ini saya akan membahas seputar ciri-ciri kenari betina siapan atau siap ternak tapi sebelumnya belum pernah bertelur nah teman-teman di dalam sangkar yang saya kerodong ini ada kenari betina siapan yang sebelumnya belum pernah bertelur tapi dia udah uh, udah ada tanda-tanda udah mulai naik birahi teman-teman kepengen quick. dan kalau uh, ada teman-teman yang bertanya ini kerodongnya bagus ya ini adalah motif etnik teman-teman kerodong motif etnik teman-teman bisa dapatkan atau bisa beli di marketplace yang nanti apa namanya link Belanjanya, tolling belinya saya sertakan di kolom deskripsi ya. Jadi, teman-teman yang kalau mau beli, tinggal klik saja dan masukkan keranjang. Keren kan motifnya? Banyak banget varian, uh, varian motifnya, teman-teman. Ini saya beli yang motif etnik, warna biru muda. Oke, teman-teman, ayo kita segera lanjutkan lagi topik bahasanya. Nah, untuk ciri-ciri kenari betina, siapan, siap ternak yang sebelumnya belum pernah bertelur. Namun, kenari betina tersebut sudah siap kawin atau siap bikwik. Menurut pengalaman saya, itu dibagi menjadi tujuh ciri teman-teman. Nanti saya akan bahas satu persatu ciri-cirinya. Nah, sebelumnya saya akan buka dulu kerodongnya. Jika teman-teman yang hendak beternak kenari, sebaiknya dikala membeli kenari siapan maupun indukan, usahakan membeli kenari yang sudah siap diternak. Jangan sampai tertipu oleh para pedagang kenari yang badung yang dapat saja membohongi teman-teman dengan status kenari yang dijualnya demi dagangannya laku terjual. Maka dari itu, sebagai penggemar burung kenari harus mempunyai pemahaman luas tentang burung kenari, salah satunya harus tahu ciri-ciri kenari betina siap kawin maupun gejala kenari jantan yang siap ternak atau kawin. Berikut ciri-ciri yang saya akan jelaskan menurut versi saya. Ciri yang pertama, pada sekitar keloaka terlihat bersih dari bulu-bulu halus. Dua, lubang keluarga lebih besar dari sebelumnya, namun tidak selebar lubang keluarga induk betina yang sudah pernah bertelur sebelumnya. Tiga, keluakannya terlihat merah dan bengkak. 4. Kulit perut lebih kencang dan berisi atau tidak kempes. 5. Umur kenari betina siapan sudah memasuki umur 6 bulan. 6. Kenari betina terlihat sering leper atau mengepakkan sayapnya. Dan yang terakhir atau ciri yang ketujuh adalah kenari betina siapan menundukkan badannya dan mengepakkan ekornya dikala mendengar kenari jantan berkicau. Oke teman-teman, demikian 7 ciri-ciri kenari betina siapan yang bisa saya sharing ke teman-teman semuanya. Semoga tips atau ciri-ciri tersebut yang saya sampaikan tersebut dapat membantu teman-teman dalam Uh, khususnya dalam beternak atau menangkarkan kenari ya teman-teman oh ya teman-teman satu masukan sedikit dari saya ya kalau misalnya teman-teman emang seorang kicau mania atau sangat mencintai burung atau sangat menyukai burung minimalnya teman-teman kalau misalnya memelihara burung tolong uh, apa setidaknya beli juga betinanya teman-teman jangan cuman sekedar memelihara jantannya karena kasihan teman-teman ya setidaknya wong kita diciptakan juga berpasang-pasangan kenapa kita punya peliharaan atau kita punya momongan gak dikasih jodoh kan kasihan dia maka dari itu teman-teman himbauan saya kalau misalnya teman-teman memelihara burung tolong beri dia juga pasangan teman-teman oke terima kasih nah, sekian pembahasan saya kali ini tentang burung kenari dan semoga pembahasan saya kali ini bermanfaat untuk teman-teman semua ya sampai jumpa lagi di video-video saya selanjutnya tentang dunia kicau dan konservasi ya teman-teman salam satu hobi, salam lestari, cukup sel dari Wong Api. Bye bye, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.